So, erledigt. Schältst du mir das Licht ei? Bist du fertig? Jo. Ha, passt. So. Oh. Riechst du jetzt a Brutzeit her? Für was? Na, immerhin hab ich jetzt grad dafür gesorgt, dass du in der Küch wieder was siehst. Weil du jetzt zwei Birndl ausgewechselt hast, oder was? Und is aa grad, weil er dir schon 4 Wochen in die Ohren liegt. Puh, wenn das so einfach is, warum machst du's dann net selber? Weil du sonst im Haushalt überhaupt nix mehr machst, wenn er dir das aa noch abnehmen tät. Ah ja, als ob's du im Haushalt so viel mehr machen tätst als wie ich. Und wer hat denn letzte Woch das Wohnzimmer durchgesaugt, ha? Ja, die Sauerei machst ja grad du mit deine Chips um den Couchtisch um. Ja, das is doch wurscht. Gesaugt hab ich. Ja, bist ja ganz a Braver, gell? Fein hat er das gemacht. Ganz prima. Und wer meinst, dass die ganze Woch die dreckerten Unterhosen wascht, die Kich zusammenräumt, die Bäder putzt, die Klos putzt? Ja, is jetzt schon gut. Ach geh, die interessiert ja überhaupt net, was ich im Haushalt mach. Doch, schon. Ja, was denn zum Beispiel? Na, zum Beispiel, ob's du jetzt a Brotzeit herrichst oder net. Na, das weiß ich noch net. Da hab ich noch koi Zeit jetzt. Okay, das bissel Brotzeit herrichten. Ja, wenn das alles so einfach is, warum machst du's denn dann net selber, hä? Geh, jetzt, wenn ich dir das aa noch abnehmen tät, dann war ja. Geh, Bürscherl, reiß dich zusammen. Oh mein Gott, man wird doch wohl noch einen Spaß machen dürfen. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.